Ka on ɗon fuɗɗi yiidugol e makko ɗon woni lebbi 6 maa 6 e seeɗa tun o jibini. Haray on ɗon ɓiɗɗo askintintaake e oya gorko arano. O ronataa on, ɓay no waawi hara ko oo gorko ɗimmo ɗoo, ko ko o yiide oo ɗoo ko o ƴetti reedu, wonaa gorko arano on. Ko non si tawii o jibin mo e ɓaawo duuɓi 4, ɗon kadi Hanaabila en e Shaafi'iya en ɓe inni ko ɓuri ɗuuɗude kon ko ɓiɗɗo wonta reedu yumma muuɗum ko duuɓi 4. Si tawii wonii duuɓi 5 o jibinoyi, haray on ɗon ɓiɗɗo ronataa on moodi makko maynooɗo heɓii duuɓi 5. Taban enen hay si ko lebbi 12. Hein? Lebbi 12. Oh, ko ɓaawo makko o heɓi. Jooni non, si o boobo jibinaama, no waawi o jibinee tun o maaya. Ko honno anndirten ko wurɗo jibinaa? Ko anndirten ko wurɗo jibinaa? Iza stahalla sarikhan, ko si tawii o ewi. Ewgol ngol, si o wulli, o sonki, tun deƴƴi. Oo ɗoo ko wurɗo jibinaa, o ronay, o ronete. Alharaka alqawiya, o yiltondiri, fonti juuɗe, o fonti koyɗe, o puti pitini ko piti, o dampiti, o dampiti, o waɗi ni, o waɗi ni, o waɗi ni, haa anndaama ɗun ɗoo, ɓanndu ndu wonkii alaa e muuɗum waawataa memminorde ni. Ɗoo kadi haray, hay si deƴƴitii ɗon tun, hannde kadi o maayi, oo ɗoo kontaama wonde ko wurɗo jibinaa, ko woni ngurndan ɗan juutaali. Amma ngurndan an memminande fanɗunde, wano jooni tun fonta ni tun juuɗe ɗen, maa fonta koy, koy, koy. Ɗun ɗon no waawi hara, yani ko ko ɓiƴinoo ga, ko pression on, ɓay pression on iwii fonti, non kontataake. Amma so ñobbii o fonti, haa ɗo holli na pression on, pression on ñobbataa, no fonta non ko ñobbinoo. Almuhim, si en yi'ii maande e makko ko hollata hii pellet o fewndo ko o jibinaa e mo wuuri. Sabu na ko ko o waɗi ɗoo, ko wurɗo tun waawata waɗde ɗun. So wonaa muyni en no, ɓannam en muyni, muyni non seeɗa tun deƴƴiti. E? Boobo maayi. Daga hay mo wuuri. Si tawii en nanii ɗon, kon hito ko yalti ɗon, huwaar, kontataa ngurndan. No waawi hara ko henndu wonnoo ka reedu ga, ndu yalti, hunnduko non, henndu yalti, waɗay hito. Almuhim, si tawii tabitanii en wonde o ko o jibinaa himo wuuri ngurndan timmuɗan, tabutuɗan, o ronay, o ronete. Amma so o jibinaama tun memminaaki, foofaali, e wullaali, muynaali, ewaali fus, oo ɗoo ronataa, o ronataake. Faamike ka? Tayyib. Jooni non, tagaadirul hamli. بسم الله الرحمن الرحيم. للحمل ستة تقادير، وهي أن ينزل ميتا، أن ينزل حيا ذكرا، أن ينزل حيا أنثى، أن ينزل حيا أنثى وذكر، أن ينزل حيا ذكرين، أن ينزل حيا أنثيين. ولم يعتبروا غير هذه التقادير لندرتها وقلتها. Taban no anndaa sonnaajo no siwta tato, bal no siwta nayo, bal no siwta ɓuri ɗum. Kono ɗin non takdirji, karamokooɓe ɓen kontaali ɗum non few. Ɓe ƴetti tun ɗiɗo, sonnaajo siwtugol ɗiɗo ɗum no ɗuuɗi haa. Kono toonin ton no fanɗi. Jooni non, al hukmu lil ghalibi wan nadiru la hukma lahu. Ñaawor nden ko ɓahetee e muuɗum, ko ko watta sowno wo sowno kon, ko ɗuuɗi kon. Kono ko waɗirta wonde wonde, wa duuɓi hara nanaali. Ɗum ɗon en mahataa ɗon ñaawoore. En wiyataa o sonnaajo ɗon sowi jooni, a, Awa wi'en ko ɓiɓɓe tato jibinoyta. Ɓay no waawi, en woni ɗo duuɓi, e duuɓi buy en nanaali sonnaajo no jibini ɓiɓɓe tato. Kono sonnaajo jibingo ɓiɓɓe ɗiɗo, ɗum ko sowno, sowno. Ka. Iqra. Kayfiyatul amali fiha. Kayfiyatul amali. Ɗo ɓuri kala ka o yi ton kayfiyatul amali, a tariqatul amali. Ko qaida on non. So on tigi faami ɗum ɗon, faamay ko lutti kon, sinaa ɗum kara han. إذا لم يطلب الورثة القسمة ورضوا بأن يترقبوا الوضع فالأمر واضح. وإذا طلبوا القسمة قبل الوضع فإنهم يجابون لذلك، ولكن لا يأخذون إلا المتيقن، إلا المتيقن، إلا المتيقن لهم. إلا المتيقن لهم. إلا المتيقن لهم، ويعرف للحمل الأكثر من إرث ذكرين أو أنثيين، ويتوصل إلى قسم ذلك. طيب، الآن، jooni, e misal, goɗɗo maaya, acca sonnaajo mum ko sowiiɗo. O acca yumma makko, o acca ben makko, o acca ɓiɓɓe goo kadi. Jooni wayronooɓe ɓen inna, ha, ndii jawdi ɗoo, jooni accen ɓay sonnaajo makko on no sowii. En anndaa ko honno ɗum feƴƴiroyta, ko ko wuuri o jibinoyta kaa ko ko maayi, ko gorko kaa ko debbo, ko o siwtay worɓe ɗiɗo kaa ko jiwɓe ɗiɗo kaa ko gorko e debbo, ɓay en anndaa jooni habboɗen haa laaɓana en. Ɓe weltorii, ɓe fof ɓe haaldi, a jooni Alla alaa jooni maren. Ɗoo no feeñi, laaɓi, problème o alaa. Amma si ɓe inni he, ɓe inni moodi tigi tigi on ɗoo, haray ndaare no senndiren nani, ɗum ɗoo welaa muññaade. Ɗoo en jaɓanay ɓe, no ɗum, non, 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 o wiya no sowi taw, ala, min jeejaa on ɗum, min lanndaaki hay gooto. Naa ɗum de, ko haqqe maɓɓe. Aywa. ويتوصل إلى قسمة ذلك. Taban kono ko ɓe jonnetee ko, ko ɓuri fanɗande ɓe kon. Ko tawata ɗoo ko o jibinoyi woo, si tawi ko e nder ɗiɗooɓe ɓen, ɓe heɓataa ɓuri ɗum, ɓe heɓataa gaanin ɗum. Ɗum woni mutayaqqan on. Ko tawata ɗoo hay ka ɓurta fanɗude ɗon geɓal maɓɓe kamɓe wuurɓe ɓen, ko ka o siwtoyi worɓe ɗiɗo. Ko ɗon geɓal maɓɓe ɓuri fanɗude. Ko ɗon ɓe jonnetee. ويتوصل إلى قسمة ذلك بأن تجعل لكل تقدير من تقادير الحمل مسألة. أن تجعل، بأن تجعل. نعم. بأن تجعل لكل تقدير من تقادير الحمل مسألة، ثم تنظر بين مصحات المسائل بالنسب الأربع، فما حصل فهو الجامعة. تقسم على كل مصح، وناتج القسمة تضعه كجزء سهم فوق المصح المقسوم عليه، ثم تضرب الذي بيد كل وارث من كل مسألة فيما فوق، أي في جزء سهمها، تعرف من ذلك نصيب كل وارث من كل مسألة. فمن لم يختلف نصيبه يعطاه كاملا، ومن يختلف نصيبه يعطى الأقل لأنه المتيقن له، ومن يحجب في بعض التقادير لا يعطى شيئا، ويوقف الباقي من الجامع بعد ذلك للحمل إلى حين ولادته، فإن استحقه أخذ، وإلا أعطي إلى مستحقيه. مثال: هالك ترك عما وأما حاملا من أبيه، وطلب الورثة القسمة قبل الوضع، وما نصيب كل وارث. Taban, ɗoo ko non woniri jooni, si tawii ɓe innii jooni ko bee ɓe henndo ngal maɓɓe ngal. Jooni fii yo en anndu ronoowo kala e kamɓe wuurɓe ɗon ɓen ko honɗun o henndotoo, en eɓɓay eɓɓoreeji jeego. Hottoɗen ko hottagol. Ɓay o jibinaali taw. Hottoɗen innen, a, o jibinoyay ko maayi. Si tawii ko ko maayi o jibini, haray jawdi oo ɗoo mayɗo, haray ko nii senndirtee hakkunde ɓee ɗoo. O heɓay ɗun ɗoo, o heɓay ɗun ɗoo, o heɓay ɗun ɗoo. En waɗii masala on ɗon. En anndii mo ɓe ko jelu henndotoo. Hottoɗen kadi hottande ɗimmere nden. A, no gasa o jibinoyay boobo gorko gooto. Si tawii ko non, hara jawdi ndin ko senndetee hakkunde on boobo gorko ɗon e ɓee wuuruɓe ɗoo, mo ɓee ko ɗun ɗoo heɓata, ko ɗun ɗoo heɓata. Waɗen aslu masala. Hottoɗen hottoore tammere, wonde o jibinoyay kono ko boobo jiwo gooto. Si tawii o jibinoyay boobo jiwo gooto, on boobo jiwo ɗon e ɓee wuuruɓe ɗoo, ronayɓe ɗoo, ko nii ɓe senndirta jawdi ndin. Waɗen hottaare nayaɓere. Innen, o siwtoyay worɓe ɗiɗo. So o siwtii worɓe ɗiɗo, Haray ɓen worɓe ɗon ɗiɗo e ɓee ronayɓe ɗoo, ko nii jawdi ndin senndirtee hakkunde maɓɓe. Hottoɗen hottande jowaɓere nden, ko wonde o siwtay jiwɓe ɗiɗo. So o siwtii jiwɓe ɗiɗo, ɓen ɗon jiwɓe ɗiɗo e ɓee ronayɓe wuuruɓe fewndo ɗoo, ko nii ɓe senndirta jawdi ndin. Hottoɗen hottande jeegaɓere ko nden sakkitii, o siwtay kono ko jiwo e gorko. So o siwtoyi jiwo e gorko, ɓen ɗon e ɓee wuuruɓe wonɓe fewndo ɗoo, ko nii ɓe senndirta jawdi ndin. Jooni non, ɗen hottalle ɗon jeego, ndaaren ɗin nimerooji ɗon, chiffreji ɗon, ndaaren ko honno ɗi waadi, ndaaran ɗen nayi. Ko tawata no fota kon, ƴetten guutu. Ko tawata no naatondiri kon, ƴetten ɓurkun kun. Ko tawata no waɗi tawaafugu kon, ƴetten wifqu oya, piyen e oya. Ko tawata no waɗi tabaayunu kon, ƴetten oya, multiplier e oya. Kon ko heɓoyɗen ɗon, o résultat ɗon, ko ɗun ɗon woni jaami'a lil masaa'ili kulliha. Jooni non, on ɗon résultat o senndete e hoore mas'ala kala. Kala ka o senndaa, ko yalti ɗon kon winnden dow mas'ala on. Ƴetten kadi aren e oɗa sennditen. Ko heɓi ɗon kon watten, winnden hoore makko. Naɓiren non ɗi mas'alaaji ɗi jeego non. Jooni non, mo bee geɓal muɗum e mas'ala bee, aren ka mas'ala arano. Ƴetten mo bee geɓal muɗum multiplier e hoore juzu saami mas'ala arano on. Ndaaren. Ka tawata ko ɗon ɓuri fanɗande on tigi woo, ko ɗun ɗon o henndotoo. E ɗii ɗoo nokkeeli jeego non. Ka ɓuri ɗewlude woo, kamɓe wurɓe ko ɗun ɓe henndotoo. Ko lutti kon, maranee reedu ndun. Haa annden ko honno alhaali on yaltiroyta. En faamii ɗun ɗoo kaa? طيب. إذا نطبق. ها؟ الملتوي. Multawi ko taarondiri, ko sowi. Hein? Iltawa, yaltawi, iltiwa'an. Ko taarondiri. Maanaa ko konti ko ñobbi, si neeɓii ñobbaade, si accitaama tun fontoto. Kadi ko turinoo, haa si accitaama tun feeway. Ka. Non, iltiwa, ɓen, ahlu so yaslukuna turuqan multawiyatan. Ha? Hadha tariqun multawin. Hadha tariqul multawi. La tasluku. Hein? Ikhtilaj. Koko khalaja, koko taƴi hara timmaali. Ko haykere. No wi'ee memminande, ko riɓugol, ko riɓata. Khalaja. Ikhtalaja fi aqli. No memmino ka haqqille an ga. Hein? Ma yakhtaliju fil uquli. Ko memminoto, yani ko riɓata ni tun, ko memminoto. Tayyib. Haali kon an? ترك عما. Am. وأما عاملا. لماذا ما هو عاملة؟ هذا خاص بها. لم ير رجل حامل قط. لا، يعني الأوصاف الخاصة بالنساء لا تحتاج إلى، ها؟ نعم. نعم. Miɗo darto, ayi. طيب، طيب، طيب. شكرا، شكرا. Miɗo darto tan. نعم، يعني لأن الأوصاف التي تخص النساء لا تحتاج إلى علامة تأنيث. كالحامل والمرضع، ها؟ والحائض، ها؟ تقول أنجبت. لا تقول أنجبت. تقول الحائل، الحائل، الحامل، الحائض، المرضع. أها. زوج، لكن اترك ما دام جاء بزوجة، وإن كان في القرآن ما جاء إلا في الزوج. وكذلك الفعول، الفعيل بمعنى مفعول، جريح، أو فعول بمعنى فاعل، كصبور. تقول: "هذه امرأة صبور." لا تقول صبورة. عجوز. ها؟ طيب. أم حامل. وماذا؟ أم حامل من أبيه. حامل من من أبي الميت. خلاص. فقط. نعم. نذهب إلى ياتيا. ها؟ الحمل. واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، الجامعة. Jooni wi'ee mawt. تقدير الموت. معناه الحمل ميت. معناه بقي الأم والأم. ها، المسألة من ثلاثة. للأم واحد، وللأم الباقي وهو اثنان. وعلى تقدير ذكر واحد. العم محجوب والمسألة من ثمانية. المسألة من ستة. حمل. أليس من ثمانية؟ هذا الحمل أليس؟ هو الأم. أليس؟ هو أم، ليس زوجة. من ثلاثة أيضًا. من ثلاثة أيضًا. من ثلاثة أيضًا، لأن العم يكون محجوبًا. لا. شوف، كأن الميت مات وترك أمه وترك ابنه. إيه؟ الابن. والأم هنا ستة، مسألة من ستة. لأن للأم السدس. أم حامل من أبيه. هو مات عن أمه وشقيق. وهذا يكون أخ شقيق. أخ شقيق، صحيح. من ثلاثة. من ثلاثة. هذا محجوب. واحد، اثنان. طيب، وعلى تقدير أنثى. فكأن ترك أمًا وأختا شقيقة وعمًا. فالمسألة من ستة. من ستة لوجود الثلث ونصف. المسألة من ستة، فللأم واحد، وللحمل ثلاثة، وبقي اثنان للعم. طيب. ماشي؟ على تقدير ذكرين. فالمسألة، على تقدير ذكرين، فالمسألة من، ها؟ نعم. ها؟ الأم هنا. هنا لا، هنا سدس. وأخت شقيقة لها نصف. لأن اثنين وللأم الثلث هنا. الثلث اثنين. ثلث. نعم. والآن عندنا ثلاثة وعندنا اثنان. ها؟ هو يقصد أن نصيب الأم يكون اثنين. صح. صحيح، ثلث. وبقي واحد. شكرًا. الأم تشكرك والعم تشكوك. طيب، والآن أخوان شقيقان، والعم لا يجد، وللأم السدس، لوجود جمع من الإخوة. واحد وخمسة لا ينقسم. فنضرب اثنين في ستة، يصير 12، صح؟ اثنين في واحد باثنين، اثنين في خمسة ب10، خمسة، خمسة. ها؟ طيب. ثم على تقدير أنثيين. على تقدير أنثيين، للأم السدس، لوجود جمع من الإخوة، وللأختين الشقيقتين الثلثان. ثلاثة داخل في ستة، فأصل المسألة من ستة، وللأم السدس واحد، وللحمل أربعة، باقي واحد للعم. ماشي؟ طيب، ثم نقدر ذكر وأنثى. ذكر وأنثى. مسألة من ستة. فللأم، وطبعا العم محجوب. للأم واحد. وبقي خمسة لثلاثة لا ينقسم. نضرب ثلاثة في ستة ب18. 18، ثلاثة في واحد بثلاثة، وثلاثة في خمسة ب15. لا، 15 و5. بس نقول 15. لكن 10، 5. انتهت تقديرات. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. والآن هذه التقادير. دكتور، هذا ستة نقلناه إلى 18. نعم. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. ستة. طيب، شوف. واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. ستة الأول، ستة الأول الذي نأخذ، ونأخذ 18. ستة. ستة الأول. هذه؟ نعم. أنثيين. En waɗi ذكر، أنثى، ذكرين، أنثيين. أنثيين. ذكر وأنثى. ذكر وأنثى. أيوة. المهم، هذه التقادير انتهت. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. صح؟ طيب. الآن ننظر بين هذه المسائل. ثم هذه المسائل ننظر بينها بالنسب الأربع. عندنا ستة وستة. فيه تماثل. نكتفي بواحد. وعندنا ثلاثة وثلاثة. تماثل. نكتفي بواحد. وثلاثة وستة تداخل. نكتفي بستة. بقي الآن 6 و12 و18. 6 و12 تداخل. بقي الآن 12 و18. توافق. توافق. توافق على ثلاثة. على ثلاثة. 12 على ثلاثة، أربعة. و18 على ثلاثة، ستة. إما أن نقول 6، 18 على 3، 6، نعم. نقول، إما نقول 6 في 12 بكم؟ لا، شوف، ينقص على اثنين، اثنين على اثنين، ثلاثة. يمشي هكذا. إما أن نقول 3 في 12 ب36، أو نقول اثنان في 18، 36. إذن الجامعة 36. ثم نقسم هذه الجامعة على كل مسألة، فما خرج على كل قسمة فهو جزء سهم المسألة يوضع فوقها. Jooni o jaami'a senden mo e hoore masalaaji ɗin fof. Enen 36 divisé par 18, 2. 36 divisé par 6, 6. 36 divisé par 12, 3. 36 divisé par 6, 6. 36 divisé par 3, 12. 12. وأيضا هنا 12. الآن حتى na fii en anndu non jooni, ko honto geɓal on tingal ɓuri fanɗude, ko ɓe ƴetten geɓal makko ngal multiplier e hoore juzu saham makko on. Jooni fuɗɗoren oɗo am. E wi si tawi on tigi ronay e takdir, o ronta e takdir, o jottataake hay huunde ka. Na ɗum o wi? Si ko non, o heɓata. Puisque jooni, si jooni ɗo, o ronay ɗo, o ronay ɗo, o ronay ɗo. Si en ƴetti jooni, en jonni mo ɗo, tun aroyi ka oya jibinoyi ko tawata wirnay mo. Ko e yaakar ƴantoyen mo. Haray o ñaami. Tun tan jonnu mo. Jooni ko ɓee ɗoo, ko oo ɗoo, kañun e hamle on woni e senndude. Jooni ndaaren non oo ɗoo wurɗo, ko honto ɓuri mo lorrude? 1 fois 12 ko 12. 1 fois 12, 12. 2 fois 6 ko 12, no fota. Voilà, 2 fois 3. 2 fois 3, 6. 1 fois 6, 6. 3 fois 2, 6. Donc 6 on ɓuri fanɗude. O jonni 6. Jooni aren ka hamlu ɗo. En faala ko heddi kon fof, ko heddo 30 ɗon no mara hamlu. Sabu ga 30, 30, يوقف موقوف للحمل. Ma lil hamlu. Jooni so yaltoyi tawi kanko jeyi, o ƴetta fof. So yaltoyi ɗum ɗo, o ƴettay fof. Ko so tawi na ɗo o yaltoyi, ɓe wooday ko ɓe rambusa seeɗa. Ɗo ara mi ɗaani am on no toro ɗum Allah, Allah tawa ko jiw. O torota ko Allah, yo Allah tawata ko mayɗo, kono o wiyata Allah tawata ko jiw. Ɗon o heɓay seeɗa ka. طيب، فيه مثال آخر؟ في تمرين. خلينا نشوف التمارين. أين؟ هات بال، أتير ماما. Ay, kun ɗo ɓokku si mi jinide makko mannoto. ترك أما أم. زوجة حاملا. فقط. موت. Ani kan naw مات وترك أما وزوجة. ها؟ أم وزوجة. نعم. خلاص، ولدت ميتا. خلاص. الورثة أم وزوجة فقط. الأم كم لها؟ لها لها الثلث. الثلث. والزوجة الربع. إذن فالمسألة من أربعة، لأن فيه زوجية، الزوجة تأخذ واحد والباقي ثلاثة للأم. هي تأخذ الثلث فرضا وتأخذ الباقي ردا. طيب. وعلى تقدير الذكورة. يعني كأنه مات وترك أمه وزوجته وابنه. إذن المسألة من 24. المسألة من 24، لأن هذه لها الثمن وهذه لها السدس. 24، سدسه 4، ثلثه 3، بقي 17 للحمل. وعلى تقدير الأنثى أيضا فالمسألة من 24. للأم 4، وللزوجة 3، وللبنت هنا رد، لأن نصف 12، 12 زائد 7، 16 باقي. إذن فالمسألة من 8. فالمسألة من 8. فالمسألة من 8. للزوجة 1، والباقي 7، والباقي 7، ومسألة الرد 6 ونصف، 6، المسألة من 6، للأم 1، وللبنت 3، فرجعت إلى 4. الآن بين 4 و7 تباين، نضع 7 فوق ونضع 4 فوق هنا. طيب، ونضرب 8 في 4 بكم؟ ها؟ لا، 8 في 4، 32. 32. 32. Bon، 32. نقول الآن الزوجة 1 في 4، 4. والأم 1 في 7، 7. والبنت 3 في 7 ب21. طيب، إلى هنا هذه مسألة، هذه مسألة، وهذه مسألة. طيب، نأتي إلى ذكرين، ذكر وذكر. المسألة من 24. 24، للأم 4، وللزوجة 3، بقي 17، لا ينقسم على 2. نضرب 2 في، يكون 48. 8، 6، 2 في 17، 4، 34. 34 divisé par 2, 17, 17. وعلى تقدير أنثيين. على تقدير أنثيين، فالمسألة أيضا من 24. الأم 4، الزوجة 3، بقي 17، لا ينقسم على 2 أيضا. لا، لا، لا. لا، خطأ. في، يعني 24، لكن فيه رد. فيه رد، لأن، خلينا نشوف، للحمل 16. 16 زائد 7، 23، باقي واحد. تعبان. فيه رد، يبقى واحد. طيب، الزوجية ثمانية، للزوجة واحد، ويبقى سبعة. سنصل إلى جنفي. طيب. ومسألة الرد الأم من ستة، لأن في ثلثان وفيه سدس. مسألة من ستة، الأم واحد، والأختان أربعة، فترجع إلى خمسة، صح؟ يعني أربعة، اثنين، اثنين، فرجعت إلى خمسة. طيب، شوفوا الآن. والمسألة الرد خمسة والباقي سبعة، تباين. ننقل سبعة إلى هنا، وهذا خمسة هنا، ونضرب في هذا يكون 40. 40. والأم هنا واحد، واحد، خمسة في خمسة. هؤلاء اثنين في سبعة ب14، اثنين في سبعة ب14. واحد في خمسة بخمسة. لا، أم خطأ هنا. الأم هنا. O yiltondiri kon, goɗɗo jaka oɗo woni ɗo ga. Kamɓe wiyete ɓe radde mum ɓe. سبعة، سبعة. طيب، 14، 28، و12. طيب. ثم ذكر وأنثى. والتقدير الأخير. أخير. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. ذكر وأنثى. والمسألة من 24. للأم السدس أربعة، وللزوجة الثمن ثلاثة، وبقي 17، لا ينقسم على ثلاثة، ويضرب ثلاثة في 24، ثلاثة في أربعة 12، واحد، ثلاثة في اثنين بستة، 72، ها؟ 72. ثلاثة في أربعة 12، ثلاثة في ثلاثة تسعة، ثلاثة في ثلاثة في ثلاثة، 51. Aha. 30, oɗa 34. Oya 17. الآن انتهينا من المسائل. واحد، اثنين. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. ننظر بينها. عندنا أربعة، وعندنا 24، بينهما تداخل. 24 و48 تداخل. نكتفي بهذا. طيب. وأيضا في 4 و4 تماثل. بقي لنا 32، 28، 72. 30، 48، و2. ماذا بين هذه؟ بين 32 و72، بينهما تداخل. 36, 32, 32, 32, 60, تداخل. توافق. يتوافقان على هذا، على اثنين كم؟ على اثنين 36. على اثنين، على اثنين 16, hein? على اثنين 16. 16. على اثنين 8. على اثنين 18. على اثنين 4. على اثنين 9. هنا ينتهي. لا، خلاص، لا ينتهي. طيب. هذا على اثنين 24. على اثنين 12. على اثنين 6. على اثنين 3. على 4. على 4. 9 و3. كلها par 4. قل لي كيف؟ إذا 72 divisé par 4. 18. 24. 48 divisé par 4. Hein? 12. 32 divisé par 4, 8. طب يأتي أيضا هذا على اثنين. نفس الشيء. إذن إذا كان فيه توافق نضرب وفق، لكن ما دام هم ثلاثة، نتخلص من هذا. ونأخذ هنا 9 في 48 أو 3. هنا جاء 3، 3، ها؟ طيب، 12 في 72. اضرب هذا، شوف كم يطلع. قسم، اضرب يا شيخ. لا، شوف، انتبه، لا، انتبه. هذا فنى إلى 3، وهنا إلى 2. إذا 3 في 2 ب6. إذا اضرب 6 في 72. 6 fois 72. خلينا نشوف، نجرب هذا. 432. طيب، 432 divisé par 72. Hein? 6. Divisé par 4. Hein? 100 virgule 9. 108. طيب. Divisé par 48. 9. 32. Oh, fota e 8. Tayib, 9 fois 48. Waɗa on, 9 fois 48. 432. Tayib. 2 fois 3, 6, 6 fois 6 fois 6 fois 72, hein. Tawi 2 fois 48 fois 72. Are non. Fois, 2 fois, 2 fois 48. 96 fois 72. 6912. Tayib. 6912 divisé par 4. 1728 divisé par 24. 72 divisé par 32. لا إله إلا الله. لا، هو ما في إشكال في الجدول هنا، إشكال في الموافقات. الآن 9 fois 3. 27 fois 2. Bien sûr. Bon, 9 fois 48. Yo, 432. Hein? 100? Ah, ka 32 la on marsoyano ne. Ari, watte mo 82 kadi fayi. 432 divisé par 32. خلاص، هذا غير، هذا آخر موضوع. لازم نشوفه في البيت. Divisé par 4, en heɓi ɗa 18, ɗa 12, ɗa 8. No ɗa kawino ɗon ɗum. Oh, 8, 12, 8. Ko 18 ɗa. On ko 9. Si on ɗon 8, on ɗon en Ko on ɗon ɗo goy. Hino mo ga. 60? Oɗo 72. Yo 72 divisé par 4. 72 divisé par هذا هو. تمام؟ ما يخفى. طيب يا جماعة، شوف، 8 fois 48. 384. Bon. Ndaaren hakkunde 300 combien? 384. Hakkunde on e 72. Ndaaren ko no hakkunde majji. La, wafqa, wafqu. No habbi. Jooni, 72 divisé par 2, nden ko 36, ka. 384 divisé par 2, 192. 192 divisé par 2, 96. 36 divisé par 2, 18. طيب. 96 divisé par 2, 48. Divisé par 2, 9. لحظة. طيب. خذ 9 fois 384. 9 fois 384. Voilà, 3456. Divisé par 32. Divisé par 4. Bon, divisé par 24. Oh. Non, hari oɗo alaa fiki, ko oɗo joginoo fiki. ذلك مبلغي من العلم. Ɓen goɗɗo ko nani. Kono si Allah jaɓi, mi heɓanayma hal. Halli ma dama al mawt. ليس لصالحنا. إن شاء الله. قل. وأخ لأم. وزوجة أب. كامل. موت. مات وترك شقيقة وأخا لأم، يعني، وزوجة أب حامل. هي أم. يعني كان أم وأخ لأم وشقيقة. المسألة من ستة. Shaqiqa nisf, salaasa, akhun li ummin waahid, al ummu waahid, faraja'at ila khamsa. Naam. Zawjatu abin, hal hiya ummuhu? Hakaza, yani, faqat zawjatul ab. Ɗon ɗo ko mutlaq, zawjatu abin. No waawi wonde hara ko darratul ummi, no waawi hara ko um. Kono la Allah ƴetten wonde hara ko darratul ab, darratul ummi. Jooni maana, shaqiqa wa akhun li ummi. Fa tarji'ul mas'ala ila arba. Zawjatul abi hadi la taris, wal hamlu mayyit. Tayyib, wa ala fardi adh-dhukura. Ma'nahu shaqiqatun wa akhun li ummin wa akhun li abin. Fal mas'ala min sitta, salaasa, waahid, isnan. Wa ala fardi al unutha, yani ma shaqiqatun wa akhun, wa ukhtun li abin wa akhun li ummin. Fal mas'ala min sitta aydan, li shaqiqati salaasa, wa li akhin li ummin waahid, wa li ukhtin li abin waahid, takmilatan li thuluthayn, fa raja'at ila khamsa. Khamsa. Wa raja'at ila khamsa. Wa ala taqdiri dhakarayn. Fal mas'ala min sitta aydan, li shaqiqa salaasa, wa li akhin li ummin waahid, wa li al akhawayni li abin, al baqi wa huwa isnan, munqasimun alayhima. Wal mas'ala unsayayni, fa al mas'ala min sitta, salaasa, waahid, wa baqiya isnan, la yanqasim alayhima. Nasibuhuma as-sudus, waahid la, aya. Fa raja'at ila khamsa, wa la yanqasim alayhima sudus. Takmilati thuluthayn. Wa isnan fi اثنان في ثلاثة بستة، واثنان في واحد باثنين، واثنين في واحد باثنين، واحد، واحد. اثنان، أربعة. يعني صحت من 10. ماشي؟ معي؟ صحت من 10. لأننا نصحح بعد الرد. طيب. وعلى تقدير ذكر وأنثى. عفوا. ذكر، أنثى. والمسألة من ستة أيضا. ثلاثة. الأخ لأم واحد. وبقي لهما، لأن أخ لأب وأخت لأب. اثنان لا ينقص عليهما، لأن رأسهما ثلاثة. ونضرب ثلاثة في 18، ثلاثة في ثلاثة بتسعة، ثلاثة في واحد بثلاثة، وثلاثة، كم كان بقي لهما؟ كان بقي لهما اثنان. ثلاثة في اثنين بستة، ستة مقسوم على ثلاثة اثنين، أربعة واثنين. للذكر أربعة وللأنثى ثنتين. أصل المسألة من 18. 18. نعم. طيب، نأتي إلى المسائل 18 و10 و6. و6. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، باقي. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. طيب، انظر بينها، بين 5 و10 تداخل. 6 و6 تداخل. عفوا، تماثل. 4 و8 توافق. توافق على اثنين. إذن بقي لنا 10 و4 و18، صح؟ طيب. على اثنين، طيب. على اثنين خمسة. على اثنين اثنين. 2 في 10. 2 في 10، 20، في 18، 20 fois 18. ها؟ 360. طيب، 300، خلينا نشوف 360. إذن خذ 2 fois 5، 10 fois 9، 90. 90، 90 divisé par 18, bien sûr. طيب. 360 divisé par 18. شوف. Divisé par 10. Hein? 36. Divisé par 6. Divisé par 5. Divisé par 4. طيب، نشوف هذا. 90. Divisé par 6، 70. Hein? 360 divisé par 6. 60 divisé par 5. 72. 60. Divisé par 10, 36. Divisé par 18, 20. على اثنين. طيب. Ƴettu 360 divisé par 2. 180. طيب، 180 divisé par 18. 10. Divisé par 10. 18. 18. Divisé par 6, 30. Divisé par 5, 36. Divisé par 4, 45. صح؟ في جمع تكون 180. 10. 18, 30, 36, 30, 45. طيب، الآن ننظر كم هو الضرب الموجود. 3 fois 45, 135. هذا كثير. هذا كثير. 3 fois 30, 90. 3 fois 36, هذا أكثر. هذا يساوي 6 fois 18. 90 أظن. Oh, هذا أيضا كثير. 9 fois 10، 9 fois 10. إذن 90 هو أقل. 90 هو أقل. طيب، نأتي إلى الأخ لأم. 1 fois 45، 45. 1 fois 30، 30. 36، 30. 18، 36، 30. إذن 30 هو أقل. طيب، نشوف الحمل والباقي. نوقف للحمل. 30، 120. بقي 60. بقي 60. 60 موقوف. هو أريح يعني. ها؟ يجوز. لكن هل يبنى على الحكم؟ طيب، لو so waɗi écho, no waawi annden ko gorko maa ko debbo. Kono est-ce que écho hollay wonde o jibinte mo wuuri? Écho jooni en garanti wonde oɗo jibinte mo wuuri? Ala, ala, ala. Na? 180 on no heɓori. Jooni anndi en ndaari on wifgo on ga. Masaa'ilji wifgo majji on. Oo ɗoo 18, kañum e 10, e 4 on ɗoo, ko ɗii ɗoo wonno luttuɗi fof non ko hakkunde tadaakhul e tamaasul. Ko luttanno en ko 4, 10, 18. Jooni non ndaarɗen hakkunde ɗii ɗoo, adduɗen wifgo on, enuɗen hiɗi hawri e isnayni. 18 ala isnayni wiɗen ko 9. 10 ala isnayni wiɗen ko 5. 4 ala isnayni wiɗen ko 2. Jooni ƴettuɗen 2 on. Min amaliya. Voilà. Eno ɗi ɗoo. Jooni 4 divisé par 2, 2. 10 divisé par 2, 5. 18 divisé par 2, 9. Jooni non, ƴetti o 2 fois 5, 10. Fois 18, 180. Hein? Là. 2 fois 5, là. 2 fois 10, 20, fois 18. 3, là, 3, 360. Ƴettuɗen ɗon, waɗa no tawi ɗum waawi divise ɗon par 2, o arta. Arɗo divise ɗon par 2, ari 180. Tawɗen ɗon no waawi sennditaade. Si tawi addu fof ɗon no waawi ƴettude, alaa ko yahi addu ñam. Jooni en ƴettu wifqo oo ɗoo, wifqo oo ɗoo on, multiplier en e kaamil oo ɗoo. Ɓay si innama wifqo, oo ɗaa ko mutawafiqaani, ko ƴettu wifqo oya, multiplier en oya. Jooni ƴettu no multiplier en oo ɗoo, heɓuɗen 10. Sen faala jooni ndaaren, jooni yen waawi ndaarde hakkunde oo ɗoo kadi, ko yalti ɗon kon e oo ga wifqu goɗɗo e majji multiplier ɗen oya. Ndaaren, tawi oo ɗoo no waawi senndaade hakkunde ɗiɗo kono mutawafiq. Si 10 on no waawi, on no 10 on, wifqu mum ko 5. Oɗo 18 wifqu mum ko 9. Jooni ma ƴetten 5 on multiplié par 18, maa ɗum 9 multiplié par 10. Fof ko aroyay 180. Wifqu oo ɗoo fii kaamili oo ɗoo. Ko yalti ɗon kon, wifqu ɗum ɗon fii kaamili oo ɗoo. No gasa yiltoyke jooni e oo gaa, ɗum ɗon walla en anndinde ko honno ɗum waɗen waɗde. Ko en ƴettu wifqu oya, ara non, multiplier e kaamil ɗimmo on. Ko yalti ɗon kon, wifqu ɗum ɗon fii kaamil oya. Jooni oo ɗoo 32 e hakkunde makko e 48. Ko haa honto ɗi yaadata? Ɗi fotta e 4 ka. Wiyen ala 4, 32 ala 4 ko 8 ka. O 48 ala 4, 12. Donc, ala, donc ɗi waawi yaade ala 8. Ɗum ƴetta ala 8. 32 ala 8. 4. Oɗo, bon, ƴetten o 4 fois 48. Bon, 192. Jooni o 192. Jooni ko wifqu oɗo multiplier ten e 72 on. Ma wifqu 72 on multiplier e makko. Jooni, oɗo e ala 2 ko jelu? 180, hein? 96. Oɗon 72 ala 2 ko 36 ne? 36. Abbo tun. Bon. 96 ala 2. Hein? 48. Ala 2, 18 ka. Tayyib. Oɗo kadi ala 2, 48 ala 2 ko 12 ka. 18 ala 2. Hein? Ah, 24. Ala 2, 9. 9. Bon. 9. 3, ko ɗo hatti. 3, o ƴetta e 3. 24 divisé par 3, là. Bon, jooni ko imma, hein? 24 divisé par 3? 8 ne, ok. Ala 3, là, 8. 8, 8, 8, 3. Bon, jooni, so wa ƴetten o 8 ɗo, multiplié par 72. Maa ɗum o 3 ɗo, multiplié par 48. Mbaɗen no ndaaren. Woni 8 fois, 3 fois 48. Maa ɗum 8 fois 72. Fof no fota ne? Ndaaree ɗi no si ɗi fota. Si ɗi foti ara en hawri, si naa ɗum ara en hawraali. Kono oɗa si divisama no gasa ar. 144 oɗa. Hein? 48 on. Oɗo? Oɗa 576. 576 on divisé par 2. 76 divisé par 2. 8 fois. Non, ko 8, non, aslan. Ko 8 fois, ko ni kan. Ko 8 fois 48 et 3 fois 72. Ndaaree ɗo si tawi. 8 fois 48. Hein? 72. 384. 384. Hein? Yani, fotaali ne? Tertoɗen tan, tampi hoore men ɗo. Haa koye men ɗe muusa. Aren ka adeno masala goto ma en ka mafqudu. Hein? Ne. Khalas. Terto en, o andi, khalas. سنختبر. الساعة كم الآن؟ Eh? 16 heures yoni fayda? Tawi may ka mafqudu ɗon tun soyya, bas. On ɗon no newi, ha? No zawil arham en alaa banaaɗo. Te ko selli ko zawil arham ɓe ronata. نقرأ المفقود أو نقرأ مثالا واحدا للحمل. ها؟ مفقود، يلا. مفقود سهل. تجعل له مسألتين، مسألة أنه حي، مسألة أنه ميت. تنظر بين المسألتين بالنسب الأربع، الناتج هو الجامع للمسألتين. وتقسم على كل مسألة ناتج، تضع فوقها وتضرب ما بيد كل وارث فيما فوق مسألته. يلا، ها. نقرأ كيفية العمل ونقرأ المقدمة. أي، لا، كيفية العمل ثم المثال. بسم الله الرحمن الرحيم. كيفية العمل فيه أي في المفقود، هو أن تعمل له مسألتين، واحدة باعتبار حياته والأخرى باعتبار مماته، وتنظر بين مصح المسألتين بالنسب الأربع، فما خرج من النظر فهو الجامع، تقسم على كل مسألة، وتضع ناتج القسمة كجر سهم على المقسوم عليها، وتضرب الذي بيد كل وارث من كل مسألة فيما فوق مسألتها بجر سهمها، تعرف من ذلك الأضر له، وتضع أمامه تحت الجامع، ويوقف الباقي بعد ذلك للمفقود. طيب، يلا. مثال ذلك: عارف عن أم وشقيقة وأخ لأب وشقيق مفقود. عارف عن أم وشقيقة وأخ لأب وشقيق مفقود. قال تجعل لهم مسألتين، مسألة باعتبار حياته ومسألة باعتبار موته. إذن باعتبار حياته، معنى مات عن أم وشقيقة وشقيق وأخ لأب، والأخ لأب لا يجد شيئا، فالمسألة من ستة، للأم واحد، وللشقيق والشقيقة الباقي، الباقي خمسة، لا ينقسم، فيضرب ثلاثة في ستة، 18، ثلاثة في واحد بثلاثة، وثلاثة في خمسة ب15، 15. وعلى اعتبار موت، فشقيقة وأخ لأب وأم، مسألة من ستة، من ستة، أم واحد، شقيقة ثلاثة، والباقي اثنين، فهو أخ لأب. ماشي؟ الجامع، ننظر بين المسألتين. هنا بين 6 و18، ماذا بينهما؟ توافق. توافق على ثلاثة. 6 على 3، 2. 18 على 3، 6. إما نضرب 6 في 2، نضرب 6 في 6 أو 2 في 18، كله يحصل على 36. ونقسم 36 على 6، 6. 36 على 8، 2. إذن فنضرب ما بيد كل وارث فيما فوق مسألته حتى نعرف ما هو أضر له. الأم هنا لها 3 في 2 ب6، ولها 1 في 6 ب6، إذن لم يختلف، فتأخذ 6 كاملة. الشقيقة لها 5 في 2 10، و3 في 8 18. ما هو الضرب له؟ 10. هنا 10. كم بقي الآن؟ 16، بقي 20. الأخ لأب لا يجري، لأنه ورث هنا ولم يرث هناك. فيوقف 20 للمفقود. إذا جاء أخذه، إن لم يأتي من يأخذه؟ الأخ لأبي. ويرد على الشقيقة 8. كيف؟ لأنها في مسألة الموت لها 18. لا، لا، ما في رد هنا. في حالة موت الشقيق. ما في رد، لأن في عصبة. في حالة وجود الشقيق فهو عصبة. في حالة عدم وجوده فالأخ لأب نعم، ولكن عصبة. عندما يرث الأخت الشقيقة، عندما يرث الأخ لأب، نصيب الشقيقة يكون 18. يكون 18 من كم؟ لو ضربنا 3 في 6 لوجدت 18. 10. أي نعم، نعم، النصف صحيح. وهي تأخذ النصف، تأخذ 8 وتضم هنا. نعم. ويبقى 12. 12. 12 يكون لأخ لأب. صحيح، أنه يكون هو الباقي. جيد. Honto 18 o waɗi honto? Oɗo, nafsu shay. في مثال آخر. تمرين واحد. نذهب إلى الاختبار. زوجة. شقيقتين. شقيق مفقود. مفقود. اللهم لا تكن فيه رد. طب، في حالة حياة، زوجة، شقيقتان والشقيق. المسألة من أربعة، واحد، ثلاثة بينهم، لا ينقسم على أربعة. هم أربعة. أربعة، 4 في 4، 16، و4 في 1 ب4، 4 في 3 ب12، 12، لا. للأخ الشقيق 4. 4 في 3، 12، 12. 4 و4 و8، 3 3 6، نعم. 3 3 6. وعلى حال الموت المسألة للشقيقتين الثلثان. لا. وللزوجة الربع. في حال الفقدان، مسألة من أربعة، واحد، ويبقى ثلاثة، ولهما واحد، واحد، فرجعت إلى ثلاثة، فردت إلى ثلاثة. طيب، ثلاثة وثلاثة، إذن صحت المسألتان ما صحت به الأولى، لأن منقسم. ثلاثة، ثلاثة، خلاص. طيب، والآن ننظر بين 3 و16. ماذا بينهما؟ تباين. إذا نضرب 3 في 16، 3 في 18، 1، 3، 48. مقسوم على 3. 16. مقسوم على 16، 3. ويكون إذا كان في تباين قلب. إذن فنضرب الآن ما بيد الورثة. الزوجة لها 4 fois 3، 12. ولها هنا 1 fois 16، 16. ف12 أضر لها. تأخذ 12. والشقيقة لها هنا، لا، شوف، الزوجة ليس هنا. 4، نعم، 12، صح. 3 fois 3، 9. و 1 fois 16، 16. إذن 9 أضر لها، ومثلها أختها. 9، 9. كم بقي الآن؟ 9، 9، 18. 18 plus 12، 30. بقي 18. 18 موقوف. موقوف ما بعد الاختبار. أتنفس الصعداء. الآن أريد كل واحد يكون بعيدا عن الآخر بعد المشرقين أو أقل، لا أحد يقترب من الآخر. تتوزعوا في كل المسجد، في كل ناحية من نواحي المسجد. يلا يا كل واحد يقول لصاحبه لا مساس. ها؟ ليس مكتوبة على ورقة. نكتب هنا. كل واحد يقول لصاحبه لا مساس. فاذهب. لا مساس. Bikki alaa, ɓe yaana mi, ala hisaabi Cheikh. Ka boutique. Hombo woni mara? Sanusi, yahan bikki jila. Ha? Ko hombo woni mara bik? Limane en ɗon, towne juuɗe ɗen. Ɓe mara bikki ɓen, yo ɓen anndu ko jelo. Ya inna ko min no ɓe joni ɗon ami ɗi yalta. Ɓen wo ko jelo hato jina. Addu wattano wongol fii an min. Hein? Non, ɗum ɗo naa ko mi korisira ɗo. Korisugol ngol ko to, ko boɗe coy. Ɗo ko mi jogii haaju ko mi innata. Habbare haa ɗo ɗumanno seeɗa. Hein? Aywa, saha, sah. Waɗa tahdir adnam ɗo waraga on. La ilaha illallah. Shufu. No woodi. Jonne kadi. A wata wadde on ɗum? Eh? Ko on haɗi waawa winndugol? Kaydiwol gootol no fanni, mi faala en keppuɗo, waɗen ɗiɗi ɗiɗi. Ma tati tati. Wootiri yonata. Wootiri yonata, habbo, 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 mi walla, habbo, habbo. Jogiiɗo. Waɗen tati tati, nan? Aɗum o lanndi no ara. Gaare kono mi anndaa kono. Are ko restaurant. Feeña kon ko alaa gaare. Adem, adem kala. Abba, abba. Feppaali, eh? An kadi a gollaali e imprimerie, ne? Na, nayi, nayi. Enen ko ɓe macciniiɓe, no fanɗi e métier accounting rewaali e muɗum. Ɗo non sikko nayi ni, ka ko. Naam, en wiino non ko njowo. No ɓeeɗo dow to ɓeeɗo ne. Ɗo kala mi haa ka faala ɗon, wo son faala mi waɗana on paquet on. لا يعذر إنسان هنا، لا يعتذر بأنه ما وجد. Acce de, on je wi. سيعذر لمن لا. Chef, naare, suuɗe ga. Onon ɓe to nana juulnaare ɓen, ko on ɗum kadi. Kaydi ɗiɗi yani, kaydi ɗiɗi yani, say ko isa. Ko jeelo tawo? Peppine moƴƴo e men arde. Meɗen ɗum. Mi addi ɗo 10. 10 mi addi. Goɗɗo yo ɗiɗi. Ndaari ko jeelo woni ɗon, jeelo windi ɗon. Adadul maktub. Hein? Noddi, noddi. Alaa ɗo feppude. Na haade. Fula suurike jooni, ari mo ga. O suurike jooni. Abbo de, an na ko, na ko sali ko yi. Tawa, tawa, annda ko. Wala alamati istifhamin. Alamati istifhamin. Ɗum alaa e feppude, nan? Nan. Abbi. Wala on no feppi. Ko ni watta, darna ni ɗum. Ko ɗum feppinde ka tan. Ɗo joni non. Ko ni watta. Ɗo lan ni. Ko ɗum feppinde ɗo joni non. Fula ghaib. Ah, fula mata. Ghaibun aw ghaib? Fula mata. Ghaibun? Ghaibun? Ghaibun aw ghaibun? Ghaibun moƴƴa. Accu wona ghaib, wala takun khaiban. Fula mata. Ulaika humul khaibun. Farqun bayna khaibun wa ghaibun. Yawne ɗum, yaw, ɗum hewde aran, aran waɗi, aran feppe. Ɗum pengama. Abubakar Diallo. Abubakar Diallo. Alhaji Hamid Bari. Alhasan Bari. Non, jooni ma, non. الله يهديه. Muhammad Julde Bari. On ɗo wonɗa? Ceerno Haadi Bari. اجعل علامة على الغائبين يا شيخ. Muhammad Abubakar Bari. Abu Abdullah Diallo. Abdul Wahab Bari. Abdoulaye Hamidou Diallo. Muhammad Sani Ba. Muhammad Ramadan. Onon nde maade. Ibrahima Hirde. Mamadou. Yeriko Diallo. Muhammad Abubakar. Muhammad. Muhammad Num. Abubakar Ba. Ahmad Diallo Ba. Abubakar Ba. غائب وليس خائبا. كفولا. طيب، ما هي مشكلة. أبشر. Muhammad Sanusi Diallo. Muhammad Ramadan Ba Diallo. Muhammad Ba. Muhammad Ba. غائب. Muhammad Adama Ba. Muhammad Makka Bari. Naam. Muhammad Ali Diallo. مكة موجود والمدينة موجود. ما شاء الله. حرمان شريفان. Ceerno Muhammad Balde. Kanko mo Sara Moussa, min ko keni ko. En kernidi kadi. Ne. Ahmad Jakite. Abubakar Ba. Est-ce que ɗum timmaani? Ɓeɗo wonɓe ɗo. Jooni acce waɗa to. Abdourahman Ba. Ceerno Haadi Diallo. Abdoulaye Bari. وزعوا، وزعوا. Sendite. Muhammad Al Amin Ba. Yunus Diallo. Muhammad Ramadan Diallo. Muhammad Baylo Diallo. Alfa Muhammad Diallo. Fof waɗi maani. Waɗa bikki won kala mo waɗaani. Ɓee ɓe seraaji ɗo arde jooni ni ɓeyde mum. Lanni. Ɓee ɓe seraaji. Oɗo hanki ari mo so min nemi. O mbaɗi o Mamadou. On point. Ko jeron heɓaali? Kam bagiya? Ko jelo lutti? Deftere fof ko on ɓe nan. Na buy, ndaare ko njelo. Tawi tun buy. Ko waɗooɓe ikhtibar ɓen de na jooɗi ɓen fof. Lanni? On woɗɗondiray goy. Na ɓe mbattinara o yeeyay ko yawndita ko. La, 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 ma fiche. Jooni noon, si leere aduna jiɗugol hewti, honno? Hein? Si leere jiɗugol hewti. No, koye gaynata leere juulugol koy. Leegi tati. Hein? Wangade, wangade leere juulugol hewti, ka ya juulu.